L'infernale descente des souvenirs, avec leurs multiples visites impromptues, m'occupera toute la nuit. Anachronique témoin d'un passé moribond, tous les fantômes frapperont à ma porte. Mille épouvantails, encore maléfiques, mille nostalgies, mille vestiges qui tracent le pas. Voyez, déjà, ils m'assaillent et m'entraînent. Un vrai déluge. La mémoire de tous mes sens se met en branle. Des portes s'ouvrent, immenses, sur une humanité encore adolescente, qui attend sur le seuil de l'âge d'or quelque chose d'inédit. Des visages, j'ai des voix maintenant. Elles bourdonnent dans mes oreilles. Bribes de conversation, musique, rire, et derrière la tannerie, une odeur aigrelette de sueur et de cuir. Mais comment les retenir tous ces visages, toutes ces voix et tous ces lieux? Ô temps béni, je te vois, je t'ai attendu dans l'allée et j'ai agité les bras. Les branches des peupliers se balancent et masquent le ciel au-dessus de nos têtes. J'ai 14 ans, c'est le repos bien mérité auprès de ton corps chaud et vivant. Un repos sans langueur, étendu sur une herbe grasse et fraîchement coupée. Ô dormeur épuisé, sans besoin, sous le soleil, après une course folle, immobile. Futaie profonde et intimidante, mais confort parfait. Tu ne peux plus m'échapper, gradin en or, vue imprenable, élan insensé, découverte héroïque. Ô toi, mon idole, aux yeux noirs et à la mine fière, il faut que je te dise tout. Il faut que je te parle. Tu me harcèles. Tu te jettes à mon poitrail avant de t'exclaffer. Dis-moi, allez, dis-moi. Secrets affolants et interdits, des frissons enflent et grondent d'impatience, chargés de pulsions tenaces et emmêlées. Comment t'avouer toutes ces choses, atroces insomnies, comment te dire mes nuits sans sommeil et ma bouche qui ne trouvera jamais le courage de réciter à haute voix toutes les prières muettes d'une violence digne de tous les chaos? Comment te dire, toi, tes regards insensés et ta robe de coton que tu fais tourner comme un manège. Une torture ta robe, une torture ton corps à bousculer, ton corps pour y plonger tout entier, ton corps qui fait trembler mon corps. Comment éteindre le feu allumé par ton sourire et tes yeux de charmeuse et hontée. Être de toute beauté et de toute lumière, viens donc à mon secours, viens percer l'obscurité pour révéler mes sentiments écarlates et railler ma timidité. Laisse-moi m'accrocher à ton corsage, laisse-moi éclater ta nudité avec mon propre corps. Non, je ne choisirai pas entre toutes tes manœuvres et tous mes embarras. Ô main d'or, bijoux éclatant sous un soleil de plomb, derrière les bosquets des jardinets et des parcs, ne la vois-tu pas cette menace qui approche avec ses mains homicides, fusil tendu et dressé? Dans l'ignorance de notre jeune âge, il nous faut détaler au plus vite. Au sortir du virage, une fois hors de portée et hors d'haleine, voilà que tu ricanes et que tu te moques et que tu ris à plein poumon. Et tout est remis à plus tard. À mille regrets d'ici, dans le souvenir d'une vie que l'on souhaitait multiple. Je baisse en rêve la lumière, je souffle les bougies, je me tourne, je te vois dans l'ombre, je t'enlève maintenant, je te dérobe, et je t'élève et te dresse, comme on dresse un inventaire des monuments de superstition, des corps glorieux, la toute première fois et toutes les fois suivantes, plus merveilleuses encore. Ô jeunesse, terrible bravoure, je franchis la ligne de toutes les démarcations qui n'en peuvent plus d'attendre d'avoir l'âge de boire le calice pour irriguer dans la démence de nos corps nos veines battantes de mille et une promesse inconsidérée. Tout a commencé en hiver avec ces grives mouchetées et querelleuses, affamées tout comme nous, batailleuses et avides d'une nourriture qui réchauffe. L'hiver nous a isolés, mais plus personne n'ira nous conter des histoires car nous sommes déterminés. Je monte les marches d'un escalier qui mène à toutes les voluptés. Mon sang bouillonne déjà dans l'ombre de ta chambre, avec sa porte ouverte à tous les transports de l'adolescence, volés tirés sur des matins flemmards et des matinées grasses. Toutes les arches de toutes les guerres ont été enterrées, et avec elles l'odeur de cendres froides dans la cuisine et la salle à manger. Tout a commencé en hiver et tout finira sans doute, et sans mal, et sans qu'on y soit pour quelque chose, en été. Dans le souvenir des blés, des moissons, c'est des caves, des greniers, et dans la débandade qui sonne le glas de tous les serments murmurés à la hâte, dans l'urgence d'une ultime tentative de sauvetage, d'un coin de paradis, mais mort, ce paradis mort, sans bruit, subrepticement, dans la trahison des promesses non tenues et folles d'exigences, dans l'abandon des années venues apporter la désolation, avant de rendre gorge et de jeter l'éponge, défait et humilié. Mille batailles, rangées au fond d'une armoire, mille voix reconstituées, mille énergies chorales.
Voyez comme le ciel est clair, comme une eau cristalline. La neige fondue et gelée étincelle. Sous un vent cinglant comme une insulte, la neige foulée aux pieds est sale et molle. J'en ramasse une poignée avant de la pétrir en boule. Mais je reste sur une vigilante, expectative, car au petit jour, je sais déjà que je me débattrai parmi les congères, dans le chaos des blocs de glace, dans les éclats et les rafales de givre, contre la glace trompeuse et fourbe de l'eau qui dort en dessous, et qui ne demande qu'une chose, qu'on la réveille, cette eau, en tombant dans son piège glacé et maudit. Jetant mon visage au soleil, un vol d'oiseaux plane, et on doit, très haut, au-dessus de la cime des arbres, à travers l'arc-en-ciel, enrubanné de mille tissus phosphorescents, une araignée. Dans un instant, elle descendra le sentier humide en courant, poursuivie par sa toile, car tôt ce matin, l'ouverture de toutes les chasses a sonné. Jappement, les chiens accourent en meute, nuées de buée. Sur mon passage, j'ai réveillé les ailes des mouettes et des goélands qui se sont envolés contrariés avant de se poser plus loin sur une eau hors de portée. Le ciel et la mer, réconciliés, attirent des figures paresseuses et fantasques, couvertes de varechs en décomposition sous des coquillages précieux. Non loin de là, on tire des barques, à mes yeux géantes, sur des galets bruyants. On les tire vers la mer, à l'heure de la pêche. Demain, dans les cafés du port, on parlera avec les mains, et des histoires insensées nous seront contées jusqu'à plus soif, et on rentrera à la maison titubant et fatigué de vivre. Je suis l'enfant abandonné, sur une jetée livrée à une mer déchaînée. Une porte est fouettée par un vent cruel et froid, mais je trottine tant bien que mal le long des fenêtres, les jambes lourdes, essoufflées. Le vent de la marée me murmure mille injures avant de fuir dans un éclat de rire démoniaque sous les hurlements des chiens abandonnés à leur triste sort, sans abri pour se protéger de l'écume d'une mer qui roule sur les pontons à une hauteur énorme et menace de m'emporter. C'est maintenant le tour des rumeurs silencieuses des hameaux désertés, villages abandonnés, spéculateurs, crocs dehors. Bientôt, tout, mais vraiment tout, tout ici sera à vendre pour peu qu'on veuille l'acheter, ce tout qui n'en finit pas de mourir. Austérité des veuves de toutes les mers, plus triste encore que le deuil qui les a revêtues. Veille incessante dans l'horreur des horloges arrêtées et muettes au-dessus des tentures laminées comme déchirées par un vent exterminateur. Une bâtisse branlante, des volets baillent et font le grand écart pour enjamber des fenêtres. Des maisons inhabitées cachent des drames sombres et cruels et traînent leur ennui sur leurs façades et sous les ombrages d'un ciel couvert. Une auberge, store baissée, n'ouvrira plus ses portes, ses salles, ses chambres, ses fenêtres aux voyageurs. J'ai 8 ans, je lève les yeux vers les girouettes et les coqs qui virevoltent et tournoient comme des toupies. Les clochers s'élèvent arrosés d'une pluie éclatante qui frappe les gros pavés usés polis par tous les transports de l'activité humaine. Il est tard, rustrerie paternelle. Je tire la manche de son manteau humide et je laisse échapper, impatient et fatigué. Dis, il faut rentrer. Viens. On bouscule l'homme que je ne suis pas encore et le petit homme que je n'ai sans doute jamais cessé d'être. Une lampe éclaire encore, quelques visages défaits et fatigués. De tout, d'un rien, d'un vent porteur de toutes les mauvaises odeurs, de la marée basse, de la pluie, des vagues, des serpents de mer, c'est des bateaux qui sombrent sans rémission.